This life is like air condition. We wey dey inside dey enjoy the air, while una wey dey outside dey enjoy the heat. Na so this life. Where I dey like this so? Ma? Where I dey? I say where I dey like this? Okay. Oh, I dey outside. You dey outside, you dey open mouth, dey talk nonsense for people wey dey outside. No vex, no vex. I wan just motivate. You wan motivate? Yes. You know say today na the birthday of Edwin, the CEO of Edestin Investment, where you go trade your gift card, bitcoins and cryptocurrency. They dey even dey sell phones there and phone accessories. Like today na im birthday, 5th of June. So I wan just wish am happy birthday. Okay. Let me follow kwa wish am kwa. Happy birthday, long life, prosperity to you. See, man tell you, next time you dey motivate, motivate with sense. Actually, it happens sudden. Man, take time now before you collect. Sorry, sir. Make una motivate una sef.